¿Es posible repararlo todo? Es una pregunta que muchos nos hemos hecho y la respuesta, aunque no nos guste, es depende. Las empresas que fabrican dispositivos con circuitos eléctricos, placas, chips, módulos, no quieren que duren tanto, no quieren que lo repares, obviamente quieren que compres otro. Y eso se nota, tornillos ocultos, componentes pegados con resina, falta de diagramas, todo diseñado para dificultar la reparación. ¿Quién sí podría repararlo? Pues el fabricante, porque tiene todos los diagramas, conoce el código, entiende el circuito completo. Es su tecnología, es propiedad intelectual. Si algo falla, tiene todo para encontrarlo, incluso si la placa está dañada. ¿Y qué pasa con nosotros? Nosotros somos un desconocido entrando en una casa ajena, buscando un cajón secreto. Puede que reconozcamos la puerta, las ventanas, los muebles, pero eso no garantiza que encontremos lo que buscamos. Así es la reparación, nos adentramos en un mundo donde sí conocemos los componentes, su funcionamiento, sus síntomas, pero eso no asegura que demos con la falla. A veces es evidente, un componente roto, carbonizado, oxidado, desprendido, o el síntoma nos guía al área del problema. Pero otras veces no hay daño visible, no conocemos la falla, no tenemos el diagrama. Es ahí donde muchos de nosotros nos hemos preguntado si vale la pena invertir tiempo en algo que posiblemente ya no sirva. Y si la respuesta es sí, ¿qué tanto tiempo invertir? Si no damos con la falla, en algún momento llegaremos a un estrés, el cual nos deja dos posibles escenarios. Uno, considerar el equipo como irreparable, aunque esto ya lo mencioné, es relativo, entonces debemos aceptar que nosotros simplemente no somos capaces de repararlo. Y dos, somos tan aferrados que no queremos dar el equipo por muerto. Es aquí donde muchos, incluyéndome, hemos dado con la solución. Entonces, ¿qué vale la pena reparar? Idealmente los aparatos costosos, porque si vamos a invertir tiempo queremos recuperar algo. Un equipo barato no deja mucho margen de ganancia. Pero también está el factor nostalgia. Hay personas dispuestas a pagar un precio alto con tal de mantener funcional aquel dispositivo que alguna vez los hizo feliz. Para cerrar este video quiero dejarte con dos ideas. Los dispositivos normalmente no están hechos para ser reparados. Actualmente personas como Steve Wozniak luchan por implementar reparaciones en los dispositivos, hacerlos de forma modular, más manipulable. Esto crearía más empleos, reduciría la contaminación de dispositivos electrónicos y las mismas empresas pueden ganar con la venta de componentes o módulos. Esperemos que en un futuro así sea. La segunda idea es que depende del conocimiento, las herramientas y a veces de la terquedad que se tenga para saber si somos capaces de reparar o no un dispositivo. Pero cuéntame, ¿qué opinas tú? Ayúdame a complementar este video con más información que seguramente me salté.